Jotono lamsogo The Secret of Life YouTube channel o tini haino hai nokni bagwi tei kisa kwtal update video tubui phaikha. Tamo update video hinkhe screen o norok kaisa photo nugui mankha na, a photo tabuk social media o mar kheno viral wngwi tongo. A photo saboni hinkhe a photo wngkha chini Biva Jamatia tei James Wangcheng ni. Borok khoroknwi je hamjagwi tabuk jora hamjagwi aswk bosor wng phaikha, phiyaba je tabuk social media o photo bongni engagement ni photo viral wngwi tongmani hinkhe borok kaijaknai sokphaikha. Au ani dada bai mwnwi song norok kubui no khnakha borok je aswk bosor hamjaklaiwi phaiwi tabuk hinkhe borok kaijaknani sokphaikha. Aboni bagwi se a photo tabuk social media o viral wng tongo. Hinkhe norok comment o sadi borok khoroknwi ni juri eba khe borok khoroknwi khaja khaphikha na khaphidiya, abo kisa comment o sadi. And norok jodi no chini bukhuk Biva Jamatia tai James Wangcheng ni friend wngwi tongo eba khe borokno hamjagwi tongo hinkhe channel no subscribe khaiwi like khai ridi a video no, tai nini bukhani kok nwngbo share khai ridi. Bahai share khainai hinkhe borok khoroknwi bwswk naithokkha, abo kisa comment o sadi, hinkhe norok bai malainai next video o.